Uvukile umzukulu kaMalume uKhanyisile Ngwenya. Namhlanje mfisa sifunde ngamabala esosebenzisa nsuku zonke ekhaya. Siyaqala ngokufunda ngogogo. Ugogo umuntu wesifazane ozala abazali bakho. Kube lokhulu. Ukhulu umuntu wesilisa laye ozala abazali bakho. Kwezinye izikhathi yabazale umama kumbe ezale ubaba. Kube lo dadewethu. Udadewethu ngumama kumbe inkazana omdala kumbe omncane kulawo. Kube lo mnewethu. Umnewethu umuntu wesilisa kumbe umfana omdala kumbe omncane kulawo. Kulandela umnawakho. Umnawakho umuntu omncane kulawo. Engaba umfana kumbe abe inkazana. Kube lo malume. Umalume ngumuntu wesilisa ongubhuti kamama wakho. Nxa umalume ethethe umfazi wakhe umalume futhi. Kwezinye isikhathi umalume yabe mdala kumbe emncane kulo mama wakho. Kube lo baba omdala. Ubaba omdala ngubhuti kababa wakho. Kube lo baba omncane. Ubaba omncane ngumnawakhe kababa wakho. Uyavalelisa simabuya intimanta sindama zizitha somkhonto. Ubambo lunye zingabambili sifuze konini. Ibhodla amanzi lento abafokazana bebhodla utshwala. Sitshela sabakweni into ehlala emanzini into ehlala igezi. Lingithatha kancane ngingumntaka kaMandlovu.